Чэрэ Розалия, туох диэбитиҥ эн бу туохха ый аайы сэттэлии аҕыстыы скорай кэлэн барар этэ, сүрэҕим тэбиитэ күүскэ Оо, киирэр этэ диэҥҥин ааһа, эмтэнэ сатаабыттым, туох даҕаны кыайтарбат диэҥҥин дьонно кэлбитин ааһа, тохтообутун. все ясно. Мгм. Ити первоначально им вот ити ити сүрэхпин уонна все органы ити гипотереоз ыарыым олох олордон кэбиспит хэпте. Иннигин ити саахардаахтарга эмиэ касается. Почему? Потому что ити итинник ыарыылаахтар бар билэргэ буолуохтаах манна бааллара буолуо сорохтор поражает все органы. Вот я инньэ гынаммын мин буоллаҕына абсолютно хытыахча буолан истим уже. Хытан киирэн бардым, ону холобура маннык чэчилэргэ хакалы. О, дьэ ити киһи хытыганнаабыт, о, ити киһи хытаахтаабыт диэн истээччибитчи куруук. Мин оннукка уже киирэн истим батта. Оннук состояние киирэн истим. И в это время Елена меня уже вытаскивает по телефону это хэптэ вытаскивает иҥнэ раз буолма ыадьаҥҥын бүт уже давай бу производство клеточное питание высшего качества дии-дии миэхэ олох все уши прожужжало хэп этэргэ дылы весь мозг проела ону буоллаҕына я дьэ вдруг да согласилась уонна я заказала чахчы даҕаны бу туатта наһаа даҕаны хайҕыыллар. Отуман истэхпинэ мин тугуй диэн, боруобалыыбын диэн ылынным. Дьэ элбэх таһар элбэхтик да элбэҕи заказтаатым уонна мин үчүгэй аҕайдык эптэ. Просто заказ да заказ олох олох уонна дьэ начала принимать с кедровитина. Ол кедровитин иһэн бараммын дьэ мин почувствовала я вот такой прилив энергии, сил. Дьэ ытыганныыр киһилэр буолла эбиэккэҥ эбиэттээн ыһыппат иҥин дьэ кэлии барыы иҥин урукку били туохпар хайда эрэ киириэхчэбин состоянием эптэ но мне лучше стало ол гынан баран химмир ыарыым бар буо ханна барыаҕай бытта сүрэхпит буолла химмир киирэр ону буоллаҕына Елена эн итини бар Ити биир ыйы быһа итиннэ олорума, ити итини иһэн бүт, атыҥҥа киир диир. Инньэ гынан бараммын бу үлүгэр турар миэхэ эһэттэ биир, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Уон турар бу кэчигирээн эһэттэ көстөрө дуу, бу бууран турабын. Эптэ Итини мин күнүн аайы принимайдыыбын билигин. Сибилигин мин урукку коллега абсолютно киирэн уже сүүрэккэлии сылдьабын. Туох да хаһан да ыһыппаппын, уже все, это уже все. Забытая тема для меня. Эптэ. Итэҕэйиҥ, ньурбалар билэллэр. Иһин биир билэллэр, состояниебын көрө үөрэммит дьоннор билэллэр буолла, балыыһалар тем более сотору-сотору реанимацияланан көрүҥ эрэ оҕолор, а каково было бы, да, вам? Иэдээн дьыала буоллаҕа дии. Киһити курдук принимайдааммын мин олох клеточнайбын линейно диэн итээт оҕолор новичоктары өйдөөн истиҥ линейно я принимаю эту еду линейно күҥҥэ биирдиини обязательно аны туран буоллаҕына мин хайда эрэ бу сыт балыыһаҕа сыттым терапиябар киирдим онтон буоллаҕына миигин кытта 14 саастаах бабушка сытар хэптэ мин постоянно бииргэ сытар пациенткам котоку ону Роза ити тугу иһэҕиний диир хэп ону көрү бу мин маннык иһэбин аны билигин кедровитин диэннэриттэн хаҕылаан эрэбин үһүс күнүм буолла диэн киһиргээтим хэп Оо, дьэ, Омега плюс диэн баар эҥин дьэ барытын кэпсээтим. Бабушка мыннырык үчүгэйдик подхватила все это, аны хакастан хайда. Би балыыһаһытын хакастан хайдыбыт. Еленам наһаа үөрдэ. Наһаа үчүгэй бабушка олох билигин маннык здоровай, ну, состояние такое, в положение-то олох үчүгэй билигин, аһаа, она такая бодренькая, котокубэля. А так эмиэ постоянно сытар киһи буолла. Ону буоллаҕына дьэ, дьэ мин аһас три дня пропила я этот кардиовитин, уон атыттарбын эмиэ иһэбин буоллаа дии барта. Дьэ дьиэбэр таҕыстым, я выписалась. Меня выписали, дьиэбэр таҕыстым, паш гынна даҕаны эмиэ сүрэҕим приступа биирдэ сайан кэбистэ. Оннук идэлээх. Предупредениеҥ кыммакка эрээри биирдэ ытыараҥ ааһар. Бүттэ, я уже овощ. Ону буоллаҕына скорай кэллэ, туда-сюда, миигин опять увезли туда, ПСО диэҥҥэ ол сүрэҕим балыыһатыгар тилигирии турдум, киллэрдилэр, меня все реанимировали, все. Дьэ, анта приступпун ылбыттара я уже опять ожила была. Приступ кэнниттэн как будто ничего не было буолан хаалабын, ол баар кыыта. Аны буоллаҕына приступ миэнэ хаамай уһуна буоллаҕына тутан ыппыта Сарсыарда аҕыстан киэһэ алтаҕа дылы были такие случаи Ол аата мин кыайан тахсыбакка состояние сытабын ол и били между адом и между этим мин сүрэҕим биирдэ тохтон хаалыан сөп буолан хаалар сөп но онно дьэ врачи конечно бегают котокулар спасибо моим врачам которые меня спасают все время и спасали Ол дьэ оннук буолар, иилибэтэр буоллаҕына түөрт, үс, түөрт, биэс чааһа суох ааспат. Сибилигин мин бу маны принимайдыы сылдьар кэммэр сыл иһигэр оҕолор, если у меня в месяц по шесть, по пять, по семь раз киирэр буоллаҕына, миэхэ билигин үстэ киирэ сырытта. Приступ. Баар буолла иһин ханна барыаҕай пока но кыччаабыта биллэр аҕыйах мүнүүтэннэн уже я таблетку принимаю свою да скорай кэлиэр дылы мин уже иһэн кээһэбин аны туран бу үс приступ туххары миигин балыыһаҕа диэбэтилэр скорай кэлэн бэйэтэ снимайдаата оннук түргэнник аһарынан кээһэр буолбуппун это не ли не это ли радость а ребята Онно реанимацияҕа барбакка мин дьиэбэр аһарынарым диэн дьол буотах да. Ол аата я уже чувствую, что мне очень хорошо билигин. Мин ону ыарыы да курдук көрбөппүн. Настолько я привыкла к этим болезням своим, кэпсэтэ сылдьааччыбын ыарыыбын кытта. Оннук үөрэммитим уже. Билигин олох доруобай курдук сананабын. Вот. Инньэ гынан я ити ыалдьар иҥин подругаларбар куруук кэпсиибин, кэпсии сатыыбын, я не хочу, чтоб никто не болел эптэ бу дойдуга орто дойдуга кэлбит дьоннор баһаалыста туһугар эмтэниҥ, бу биһиги клеточнай питаниебытын аһааҥ диэн. Табаарыстар, мин то аһааҥ диибиний, зарубите себе на носу. Бу клеточнай питание баат да буолбатах, эмп да буолбатах. Ону өйдөөн кэбиһиҥ, баһаалыста туһугар. Дьоннор бары ээ ол баатчы, бааттара сөбүлээбэппит. Вот э ити лохотрон дии. Это бастаан мин эмиэ оннук этим дии Аха. Ону буолла күлэһэн ыыбын, бэйэм испэр наһаа күлэһэн ыыбын. Күлэбин даҕаны уонна эсэ Мин бэйэм итинник этим диибин һэп, көрөн иһиэҕиҥ диибин. Аны мин 95 киилэлээх этим, оҕолор һэп да не удивляйтесь. Сибилигин балаатым баҕайы тохто хэттон төттен хэттон алтаҕа дылы үҥкүүлүүбүн манна хэп да. Сибилигин в данное время баарын хассарда хэттон 4 киилэ 100 грамм этим. Миэ манна ыйааһыным турар бу вот рядом стоит. Кыччыгыйааннахпын. Вот. Иннигина, ой, Господи, слава тебе, Господи, олох вселенной бар благодарю, благодарю, благодарю за то, что миэхэ олох здоровье маннык поправляет. Еленабар махтал хаамай көмүһүм оҕотугар. Ити кыыс мин дьолбор көстүбүт оҕо быһыылаах диэн сылдьабын олох боруоста. Уонна тугу кэпсиибиний? Саһан атын эрэ что я забыла, что я могла забыть? Аһа, наһаа үчүгэй туох итинник үөрэ-көтө кэпсии-ипсии олорорун да. Аһа, онтон бу дьэ академия диэн дойдуларыгар киирэ сылдьааччыгын дуу, туох санаалааххын бу биһи А, ну президеммит да, Андрей Артурович конечно, Саура. конечно. Аһа. Итиннэ эмиэ Лена үөрэппитэ, сүрэҕэ суоҕум диэн дьикти эбитэ. Бастаан эп да оҕолор Били наһаа то Ньурбам хаана да киирэн ылааччы, тохтоо бэйэ атын баайы буолан ылааччы. Ол эмиэ туохпутуй ол че маннык боростойду. Нахрена мне это надо эҥин диэбит курдук эптин. Эҥин араас буолума киирэҥҥин иһит. Хайдах буолаҕын ийэн мышлениеҕын уларытый да төбөҕүн үлэлэтий да диир эптэ. Үөрэтэр миигин кыыһым. Оҕом кэриэтэ буоллаа дии. Инньэ гынан хайыыбын Боруоста манна киир диэн ыытан иһэр миэхэ. Ой киирэммин арай биирдэ иһиттим, онтон иккиһин иһиттим. Хайда эрэ надоедливай соҕус, хайда эрэ блин өр баҕайы, эҥин хайда надоел буолуох. Эй дьэ мин муоста һууйан телеграта сылдьан громкоска туруоран баран о телефоммун көһөрө сылдьан муоста һууйабын, ас астыыбын, оннук сылдьан үөрэммитим дии мин. Аһа, барытын ону быраҕан тураҥҥын дьиэҕэр тугу да түбүгүрбэтэххинэ уһун баҕайы уонна нудный курдук. А так буолла үлэлии сылдьан между делом иһиттэххэ, ой, что-то я пропустила, да, дии саныыбын уонна ой, елки, маны истибэккэ хааллым диэҥин диэннээх буолбутум уже. Мозг у меня начал срабатывать уже это нужное русло, как говорится. Ну, по нужному направлению я мозг начал работать. И итинник гынан үөрэммитим. Ити бастаан киирэр дьоннор, конечно, эти наһаа уһун диэҥин дииллэрэ чуоккай. Мин олох бэйэбин охсон наһаа билэбин итини. Ой, күлэ саныыбын аһа. Вот. Ол иһин ити информациялары ютубунан аныгы дьоннор онно мин Лена ютубунан киирэн үөрэтэн манна киир онно киир дии дьоло пошагово пошагово она терпениетин көрүө да бу совершенно ничего не знающую бабушку да на терпение эбэт подругалаһан баран ханна кынай подругатын дьүөгэтин үөрэтэр бу Инньэ гынан үөрэннэҕим диэммин эттэ. Ойуур тууптарыгар киирэн хаһаммын дьэ үчүгэй аайдык булан ыламмын көрөбүн, ааҕабын, если что пропустила. Это уонна маннык эһиги курдук биһи холобура кэпсии үөрэммэтэхпитчи. Вот вот, вот это загвоздка у нас есть. Хаатабыт там, о, дьэ туох буолуо Лена төһөлөөх миигин манна настройкалаабыта буолуо дии саныыгытый оҕолоро бу эфиргэ тахсарбын это это что-то вообще передать передать не могу вообще дьэ бу миигин ыһыала республика көрөн олороро буолабат да бу блин Самсонов олорор диир да баара буолуо Роза дии диэн соһуйбуттар да бааллара буолуо күлэ бөҕө олороллор буо миигин көрөн билэр дьоннорум Ээ, дьэ котокулар. Дьэ көрдүннэ, көрдүннэ, көрүҥ дьэ, кытаатыҥ. Аха. Розалия Вот. Семеновна, аха, уонаттан эҕэрдэлиибин эмиэ түгэнинэн туһанан бу бар дьон ортотугар диэххэ серебро диэн рангаҕа тахсыбыккар аха Спасибо. Мгм. Наһаа үчүгэй ити миэлиттэн кэлэр, уоннаттан өссө салгыы элбэх киһиэхэ көмөлөһөн, бу биһи үлэбит миссията, миссиябыт дьоҥҥо көмөлөһүү диэн буолар. Ити Лена курдук Вот. настырна ити олох сытан эрэр киһини маннык бу туруоран бу үөрдэ-көтүтэ кэпсии, ипсии, чаҕаарыйа олорору көрөргө-истэргэ Наһаа сүрдээх үчүгэй, эниэргийэҕин олох чувствуйдуу олоробун. Хайдах курдук үөрэн дуоһуйан олороргун билигин олоҕун уларыйбытын тупсубутун. Уонна Олоҕум буоллаҕына уларыйан туйаара. Да. Мин мин билигин олох атыннык мышлением атыннык үлэлиир буолла хэптэ. Ну, вообще-то в школе хорошо училась, конечно. Он такая мемер влияйдыр была, как-никак. Знаток байдык туттубакка, то дальше барыахха буолла вот та. Мин оннук мин билигин уже Так, уонна послушайте меня, пожалуйста. Хочу сказать олох, олох этиэхпин наада. Бу манна буоллаҕына ити кабинет астар диэн интернет биһиэхэ Саха сиригэр интернет-магазин аһылынна диэн этиэхпин наада. Бу новичоктарбар. Уонна моя цель. Моя какая главная цель? Это мое личное, эптэ бэйэм мнениебин этэбин. Бу манна киирэн в первую очередь любить себя уонна здоровьебын көрүнэбин мин эптэ. Первым делом мое здоровье. Второе, вторая моя цель – это оказывается, если пригласить человека, били 20-го у нас туохпут аһылынна дии сразу ол же күн мин уже серебро буолан хааллым дии батта. И тут же у меня накапали 301 доллар. Это что такое, да? Прибыль, ребята, за один день. Почему мне должно это не понравиться? Я тут же уже заказываю. Икки заказа бесплатно сайын кэстим. А что, плохо что ли, а? Мгм. И Наһаа мне, үчүгэй. мне это очень даже понравилось. Это по мне, так как он, он бэйэм эптэ. Мгм. Люблю прибыль там. Таким деньгам люблю, ну, спорить не будут. М. Мне это очень понравилось. Ол аата мин целленным. Үһүс целим хаччыга тахсааһын. Уонна мин бесплатно ыламмын. Оҕолорбун, семьябын аһатабын. Хэпте бастаан аһатабын. Именно бу туохпунан клеточное питаниевынан. Клеточное питание диэн человек из чего состоит? Из воды и клетки. Өйдөөн кээһиҥ, бары билэҕит, учить не буду. Онтукайгы буоллаҕына ол эргэрэн эргэрбит клеткаларбыт восстановить буолалларыгар бириэмэ наада уонна ол улучшениены сразу чувствуйдугут. Олох дьиҥнээхтик этэбин, эптэ. Если б я не знала по себе, да, мин неужели маннык эфиргэ тахса-тахсабын дьон ыҥыртыам этэ да вот холобура кутталлаах баҕайы дии бу. Конечно, Эппиэтинэс. мин билигин ынырык увереннайбын, миин кытта маннык туохтарбыт элбэхтэр, дакаастыыр дьоммут элбэхтэр. Это уже наукой доказано. Биһиги туохпут академиябыт уже түөрт орденнаах туох баар ити 18 сыл туххар исследование бөҕөнү ааспыт, уже государственный Минздрав өттүнэн разрешениелаах, это уже иһиттэххитинэ барытын өйдүөххүт диэн мин олох эрэллээхпин эптэ. Тут никакого лохотрона, как вы думаете, нету и не попахивает этим. Вот такие. Өссө биир этэбин. Христина Ивановна олорор да манна суохтур. Баар буолуохтаах маан киирбитэ. Вот. Христина Ивановна буоллаҕына мин эмиэ связь держу. Почему? Почему диэтэххэ буоллаҕына, потому что она как медик курдук медицинаҕа наһаа үчүгэйдик сыһыаннаах киһи буоларын быһыытынан. Кстати, по всей республике, ребята, ревизор хэптээти би сырыбыларбытын, балгыһаларбытын иҥин барытын курьердаан ревизиялаан олорор киһи. Конечно, медицинаҕа сыһыаннаах. Инньэ гынан буоллаҕына, я ее спрашиваю, если какие-то у меня наболевшие вопросы будут, я сразу звоню и спрашиваю. Ону арай омега диэннэрин ыллым дии. Ээ, бил сотуннум, энигин көрөн туйаары хэпте, эн наһаа үчүгэйдик олох ырайын хоттор да хоттор, хоттор да хоттор. Ай, ай, чем хуже диэн диэн бараммын мин үчүгэй аайдык соттон кэбистим, ордугун сиэн кэбистим. Ага, на следующее утро встаю, а у меня шелушение такое, олох шелушение это лица. Оны буоллаана мин оо дьэ блин аллергиялаах котоку буоламмын кутталбыттан онтон звоннаатым ону иккис күн хотуннум иккис күн эмиэ та же самая картина олох шелушение ааспат ону буоллаана Христина Роза аллергиялааххын диһэрэнээр оччо тохтотон эрдиэтэ эптэ я прекратила это дело. Он где-то, как обычно, кремами начала мазаться, кремами. Онтон буоллаҕына иһин арый буолла. Онтон арай мин сижу и думаю, элбэҕи токкуйдатар да бу хэптэ. Киһи бэйэтин көрүнэрэ ынырыга элбиир уонна мананара элбиир. Дьэ тугум үчүгэй буолла, мантан тугум үчүгэй Ол арай дьэ бу утро вечер диэн аһылыкпытын дьэ мин хоруттарын мин хаҥа хоруттардым кыргыттар туяра вот у меня еще не улаха быччаҥа хаҕалаатым мин дьэ фитобар олорбутум оло я уверенно фитобын олорбутум баны заказтаан бараммын бу аҕыйах хонуктааҕыттан неделю как опять дьэ маннык ылан бараммын бу кырыйдым истим манна наһаа элбэх ордор дии туйар эмиэнигиттэн көрөммүн эптэ маннык пример ылбытым маннык ылан сырайгын соттубуккун көрдүм кырыйан олоробун бу уонна манна ынырык элбэх ордор эбит ону мин ылар сырайбын үчүгэйдик эмиэ сыбаан кэбистим эптэ Маладьыас. о аха сыбаан кэбистим киһи киһиттэн үөрэнэр киһи киһини түктэн үөрэнэр эптэ онтон эмиэ мананным Эмиэ хатыран таҕыста диэн хайдаай ырайым. Да, ол онтукайым, удивлю сейчас всех. Арай таккуйдаан көрдүм. Э, мин маны хоттоһуйдем, хоттоһуйдем диибин һэп. Арай манныгы һырайбын атыма, хиэклээмэни көрүнээччим хуоҕа. Дьэ көрүн да көрүн буолабын һэп, да маннык гына гынабын хастар да көрүнэбин, а чё у меня тут изменения какие? Онтукайым, были эргэ клеткаларбын ткани-то уже омертвевшие Да. ткани выводит, оказывается. А я, дура, думала, что это аллергия. Никакая это не аллергия была. Это просто омертвевшие ткани, блин, тахсар эбит. Ону һырайбын суунан бараммын кыннахпына уже кыратык аҕыйыыр. И в итоге у меня уже лицо чахча разглаживается, но все равно чуть-чуть есть, но уже не так. Вот Наһаа үчүгэй. киһи дьэ токкуйдаан көрөн тутуннаҕына туһанар эбитэ маны. Онон Дьэ оннук миэхэ ити клеточное питаниены иһиэхпиттэн ой, много чего изменилось. Я вообще и ходить-то по-человечески не могла. Это у меня все органы же поражены. То клизма, без клизмы я ходить не могла. У меня вот это вот очоҕоһум дэлби уунан хаалбыт, ыйааһым бөҕө, вот все вытянулось, там аллара түһэн хаалбыт. Эрэй бөҕө, тут у меня гепатоз такой сильный. Барыта все органы поражены. Это онтукайым дьэ билигин олох этэҥҥэбин, дьэ анализ бөҕөнү ааһабын, у меня олох улучшение, улучшение, улучшение. На наһаа улучшение үчүгэй. я иду. Я постепенно выздоравливаю, ребята. Инньэ Наһаа гынан үчүгэй. я рада такая, бля, олох просто я так сильно рада уонна благодарна вам Туйаараны көрөн үөрэммитим элбэх, элбэхтик тахсыбытыҥ, прямой эфирга ото мин Ленам күнүн аайы миигин олох маннык направляйдыыр киһим это мое золото, это мой бриллиант олох Ленам. Спасибо вам за терпение ваше. Это холобура мин ынырык тяжелый буолуохпун сөп холобура утары этиэхпин да сөп кыыһырыахпын аны ити гипотереоз диэн ыарыыгыт тоҕолор сылдьан эрэн ньиэрбинэйдэтэр ыарыы хэптэ ити оннук ыарыылаахтар билэллэрэ буолуо аны туран кожабыт шелушись буолан оруобуна бу илиим барыта манта атаҕым хэптэ бу инним бу холобур шейная часть били оруобуна тоҕуһуоннаҕа эмээххин курдук муччустан хатыран хаалар. Это от болезни, не от того, что я, ну хотя в возрасте, но не до такой же степени. Это я еще какая молодая. Он буоллаҕына это кожа вся шелушилась, уонна маннык хайгырыыта барыта щитовидкабыттан. Он тукайым вот, вот, у меня как руки, как руки становятся, а чё? Наһаа үчүгэй дии. Тобугум, тобугум иҥин били маннык муччустубута иҥин уже разглаживается уже постепенно. Онтубуттан наһастынабын. Я же из-за этого уже это юбки не одеваю, платья я не одеваю, уже, уже не то была одевать. Ну, я привыкла в штанах бегаю. Я спортивного стиля человек. Ол иһин улаханнык бile хайаабаппын. Вот. Аха. Бывшая Розалия спортсменка. Асука сибэкки О, сибэкки тиийэн кэллэ да? Сибэкки историятыгар үчүгэй баай интэриэһинэй баай а, да, было дело. Аха, дьэрэ. Арай буоллаҕына, дьэ было дело дии. Арай мин олоробун, арай Светлана Данилова диэн манна олох ипу чүөчэ эмиэ бэйэтэ туохтаах үлэлиир чүөчэм арай кэлэн тохтоон турар массыына. Уонна звоннуур Роза каликкаан кыайан аспаппын диир. Ону тат-тат күүскэ аһыллыаҕа диибин. Киирэн кэлэ сибэкки тутурда. Ол бу ким сибэкки ыытта диибин ону. Билбэппин отто төрөөбүт күнүҥ да эҥин диир. Эчи суох тоҕор төрөөбүт күнүм буолбатах диибин аһа. Онтон чук арай тугун открыткатын ойутан таһаарбыппыт. Миигин академиям Леночкалааҕым эҕэрдэлээн сибэкки ыыппыттар олох букет. Наһаа үөрүү это было для меня шок. Перед этим была Лена получила, тоже ее шокировали, вот внезапность, потом то Яра получает, потом я получаю. Я же серебро, ты чё? Ай-ой, ол ынырыкты көрбүтүм, она я такая, ну прям такая довольная была, вообще супер было это что-то. Словами не передать такие чувства, но это чувства такие радостные есть. Вот Ону такие сибэкки аҕалбыт пироги. түөсэ миэн тирэһиргээбитэ да? А? Сибэкки аҕалбыт түөтэ миэн тирэһиргээбитэ да? Интэриэһиргээн буолла. Онтон Света маннык гынабын. Света көрүүм мин ырбыппын диибин. Они же меня толстенькой знают. Били олох үллэ үллэ сылдьар буоллаҕым дии. Урут отек барыта отечная такая хондроз диэн баар. Шейный уонна шейный грудной хондроз диэн ыарыылаахпын өссө эптэ. Как я без этого-то? Бу маннааҕы бу холкам боруоста бөрбүлүүт курдук эп кыбыс кытаанах барыта. Ону билигин онтукайым кыччаан урут буолла били тустуук киһи киэнин курдук били маннык. Боруоста эһэптэ оннук үллэ сылдьар этим. Билигин онтон маннык предплечьемын кыайан тутааччым да суох. Ол хондроза бургу сылдьар буоллаа дии. Ээ, по билигин умнан кэпсиэппин ол ыгыдьыбат. Нету. Вот Наһаа такие пироги. Мгм. Наһаа үчүгэйдик. Анаата ээ, өссө тохтоо, өссө этэбин. Бу Чэ. бу маннык утро вечер уонна маннык батончик сиэтим дии да. Мгм. Оны мин чё обнаружила? Эдэр сылдьан ити сүүрэр иҥин эрдэхпинэ миэхэ хайыһарга иҥин сүүрэр эрдэхпинэ бу левай атаҕым бу иннинэн уһугурдук сототунан туох эрэ ынырыкпаайтык ыаддьар да ыаддьар буолааччы наһаа эрэйдэнээччибин. Онтон сүүрэн иҥиннээн улахан расстояниены бүттүм да ыаддьыбат буолан хаалар һэ. Ону мин ыарыы да диэбэппин ээ. Онтон ити кэлин дьэ бу сааһыран баран бу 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 быйылгыттан хайда эрэ уже сыл сыл буолла. Киһи утуйарыгар атаҕа били атахпын ханна да кыныахпын булбаппын һэп. Маннык уураһатыыбын, оннук уураһатыыбын, ну не знаю куда деть эти ноги һэп да. Нэһиэ дьэ эрэйдэнэн бэйэргийдэрги атахпын маннык уурабын, оннук уурабын. Онтукайым буоллаҕына, онтукайым сордуу сылдьар эбит. Ол урукку эдэр сылдьыбыт ыарыым сылдьыбыппар ол тахсан кэлээхтээтэҕэ дии. Туох билиэ баарай сатанан. Эдэр сылдьаммын, оҕо сылдьан массыына киирэн биэрбитим. Онно мин атахпын травмаламмытым, уонна төбөбүн иҥин травмаламмытым. Массыына түҥнэри көппүтэ. Ол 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 онтукайым дьарҕарбыт быһыылаах, кстати. Аһа, онтум ол ыадьын студенныы бартым кэннэ онтукайым ыадьын сордоон бөҕө буолар эбит. Саныыбын билигин чахчы. Онтон арай ити дьэ бу мантыкайдарбын ити сиэниҥ баран арай атаҕым тоҥ да тоҥ буолар, атаҕым тоҥор уонна буолла тобугар дуу таҕыста эһэптэ. Ол левай атаҕым, аны биир атаҕым эмиэ оннук буолуохча. Хайдах хайдах буоларый диибин. Оказывается, онтукайым ити питанием эһэгэлэрим ыарыыбын булан баран үчүгэй аҕайдык дьып ыарыыбын булан баран ону кэбилиһирдэр эбит миигин. Мгм. Онну, кстати, новички, послушайте, бу манныгы истэххэ ыарыыгын буллаҕына бэргэтэр оҕолор. Ону билиэххитин наада иһэр. Ну, бэргэтэн баран аһардан кээһэр уже вот туяра. Бары Мгм. через это проходят хрониктар. Мгм. Онтон эдэрдэриҥ буоллаҕына более легко переносят. Они не замечают, они Мгм. просто ой, они замечают, что они похорошили, они энергичные, эдэр дьоннор оннук. Онтон биһиги курдук эдэр дьоннор буоллаҕына кыччыгыйдык олох били дьэ тыытан ылар олох ыарыыгын. Мгм. Ол аата онно хомойбокко эрээри үөрэбит биһиги. Почему? Мгм. Потому что ол аата мин ыарыыбын булбут, ол аата Мгм. миигин эмтээн эрэр диэн үөрэбит биһиги. Оо дьэ, аны ол булбатаҕына эмиэ хомойуохпун сөп мин билигин. Аһа. Инньэ гынан ол атах атахпынан буоллаҕына дьэ Ити курдук хас да күн ыарытта ыарытта, үс-түөрт күн ыарытта уонна биирдэ пуф үтэн ылла. Атаҕым Мгм. тоҥмот да буолла. Наскыылаах иҥин утуйа сылдьыбытым дии, шерстяной бутугуй да. Аһа, атаҕы оо маннык ата аны атаҕым үрдүгэр маннык уурдахпына наскыылаах үчүгэй эбит, атаҕым тоҥмот эбит иҥин диэбит курдук. Ээ, блин, онтубун ылан бырахтаҕым дии, сүөбэччи. Вот. Мгм. Ити курдук ыарыыгын булан ылан, дьэ үчүгэй аҕайдык кинини эмтиир эбит ити. Ити обургу. Мгм. Мгм. Питаниебыт, аһылыкпыт. Мгм. Вот Дьэ. ити кэлиҥҥи изменением ити һырайбынан, һырайым, аһа, а так бэйэм состоянием үчүгэй буоллаа дии. Уонна Мгм. ити атахпынан, ити бу хаҥа, хаҥа продукциялар бар ити. Ото Мгм. клеточнайдарым фито, фитоаптекам буоллаан, ото, конечно, элбээ көмөлөстөҕө дии миэхэ. Мгм. Наһаа үчүгэй. Еще какие вопросы зададите? Что хотели Так, бы услышать? так, Кто-нибудь есть вообще тут в группе? так, 69 участников истэн олороллор. Сөп. Баар биир киһи боппуруос биэриэн баҕарыаҕа, кыратык кэтэһиэххэ. Боппуруос биэрээччилэр үрүт-үөһэ буолбакка, биир бастакы хаҥарбыт киһи хаҥарар. Бэрээдэгэ Как тутуһабыт. будто мы с вами только сидим, да? А что они такие неживые-то вообще? А то тугу да холбоомон араарыман диэн, ол кэпсээҥҥин мааҕын курдук быстан хаалыа диэн куттал буоллаа дии. Розалия. О, Розалия, Дьэрэ. это кто? Это бизнеска, Лен. бизнеска самое главное тугу гыныахтааххыный? Розалия, куотааллар. Бар. Бизнеска, Вера, Туохха диирий? бизнеска Олох ситиһиигин. истибэппин ээ. Бизнес Лена Хаҥарый. хаҥарар һэ? Туох Бизнеска диирий? тугу хаамай тугу главное гыныахтааххыный диир. Аа, бизнеска да. Мгм. От ити баарын этин аһарбытым ээ. Э, Кэмин бастакы сыалым ол доруобуйам диир этим уонна буоллаҕына оннук ити биир күн иһигэр Христина Ивановна кэлбитэ по моему приглашению в городе Нюрбе она была у нас в гостях тоже. Ой, мин Нюрбаларым, э, Нюрбаларбар, вернее, она так понравилась, она же у нас такая прямо одуванчик, она такая стройненькая, красивенькая, вот-то, нежная такая, она всем понравилась тут. Мы хэттэ олох сөбүлээн каспыппыт. Уонна буоллаҕына кэпсиири да үчүгэй эбээт, куолаһа да үчүгэй эбээт. Инньэ гынан олох они довольны были мои. Уонна ол же киэһэ олорон сразу сереброҕа элээрэ турбутум мин. Уонна дьэ ой надо же отто бу босхо кэлэргэ мин тоҕо үлэлиэ уохтаахпыный диэн ол иһин төбөбүн үлэлэтэн киирэн барбытым. Тоҕо үчүгэйэй бу диэн. Вот такие пироги. Ол же киэһэ заказтаабытым, онтон өссө түспүтэ, ону өссө заказтаабытым кэлин. Астыныгар да үйүнүгэр да. Босхо олор, босхо. Тоҕо мин оччоҕуна мин бэйэм хаччыбынан ыла атыылаһа олоруохтаахпыный дии санаатым сразу и подключилась уонна вот мин дөйөн олордоҕум дии бастаан истэбин там как все истэбин прослушиваю уонна мимо ушей пропускаю иногда эттээт буолаллар эҥин диэбитин курдук олордоҕум дии а потом как я проснулась проснуться мне опасно олох сүрдээх бара туруохпун сөп тохтообокко айыы Дьэ, маладьыас. Розалия Семеновна. Ньурба киһиргэ сөп да ол гынан баран ну это в моем характере шутка эти барыта я шутя любя так говорю да Розалия Семеновна билигин олоҕун сэргэхсийдэҕэ дии олхоҕо урукку ол наар балыһалар кэриэһэ дьүбүтүн ынырык билигин буоллаҕа дии интириэс ынырык буолла уһуктан это же не небо и земля туяра это небо и земля ой атын я, я рассуждаю по-другому у меня какая-то чакра открылась каждый урут буоллаҕына дьэ кэтэнии мананы вот чувство страха всегда это он били такая паническая атака атаакалыыр энигин ыарыы дэлби эпти дэлби мэйиигин үнтү тыытан кэбиһэр үнтү эһэн кэбиһэр ыарытан кэбиһэр биэхэ билигин оннук мне блин все ясно проясняется в голове мышление совсем светлые такие барытын инни я не только под нос свой смотрю, я уже вперед туда смотрю, эттэ. Хырдыгы көрөбүн, хырдыгы көрөрүм элбээтэ, хакалыннан эттэххэ. Вот что. Вот. Даачы. Ол бизнес бизнесом, но я вперед иду, оҕолорбун, дьоннорбун, сиэннэрбин. Я же прабабушка, ребята, так что барытыгар я должна жить, я должна помогать, я должна поднимать. У нас четыре студента, ребята, в семье. Так что он, он тулар когда Тогда таковой у меня вот такое есть. Питание клеточное. Да. Дьэ, Розалия Семеновна. Наивысшего Розалия Семеновна дии, качества. сөпкө аттыыммытта. Розалия Токени? Семеновна дии. Розалия Семеновна дии. Да, я Семеновна. Ага. Дьэ, Розалия Розалия. Семеновна. Махтаныаххайыы, наһаа үчүгэйдик кэпсээтэ, просто олох энергия, олох эдэр киһи энергията кэлэр, наһаа үчүгэй, маладьыас да маладьыас. Уоннаттан бу бар дьоҥҥо истэн олордохторуна өссө төгүл бу мааҕын эмиэ Ленаҕа махтаммыта. Мин төһө эмэ утарылаһа сырыттахпына, өйдөөбөт эрдэхпинэ Лена эт-тээт, эт-тээт буолан, бу билигин маннык бу олох өсөһөн туран ыҥырбыта баар дии, хаама үчүгэй момент да. Холобур итиннэ эн олох батан кээһиэхтээх. Айка миэхэ Дьэ, онно маннык наадата батан суох. С моим-то характером могла отправить куда подальше. Да. Эптэ. Ону я так не сделала. Таҥара баар эбит диибин, оо, дьоҕум сыын, көмүһүм диэти билигин. Саамай. Да. Наһаа үчүгэй. Вот биһи бизнеспит саамай ити туоҕа тиһитэ. Ити Биһиги уонна өйдүөхтэрин наада. Биһиги да. бизнеспытыгар холобура все идет бесплатно. Оны өйдүөхтэрин наада. Войнаҕа сыаналаах. Ол сыаналааҕыҥ окупается, не бойтесь. Эһиги бесплатно киирэҕит, бесплатно кабинеккыт бесплатно. Тогда такого и в других этих маркетингах диэххэ сөптө. Нету такого. Сүүстүү тыһыынчанан уган киирэн олорон бараҥҥыт эһиги бараллар дии. Там у вас 1% дают, онтукайгытыгар. Поймите вы это. Манна биһиги что заказали, то и приняли для себя без единой копейки, не плача. Никому не платим мы. Мы только для себя, любимой, заказываем. И все. А потом я вот четверых пригласила, пожалуйста. Я уже на бесплатное пошла. А почему бы нет? Биир күн иһигэр ол били Христина Ивановна кэлбит күнүгэр хонно же тут, а? И мне это очень понравилось, почему бы нет? Он на залга выступает дырбар, я даже не знала, что я так буду-то. Тоҕо ки ону өйдүөххүтүн наада оҕолор вообще ой наһаа сыаналаах миэ хаччым суох итини олох элэс гыннаран кэбиһиҥ хаччым суох диэн тылы хаһан да туттумаҥ итинник бээҕитигэр ыҥырынымаҥ суоҕу эһэ куруук баар курдук санааҥ үчүгэйи санааҥ санааҕыт ырааһырдын өйгүт уһугуннун бүттэ Биирдэ икки заказ оҥороҕут, баара-суоҕа сөп Икки заказ кэнниттэн эһиги ыҥырдыгыт уже ол тукайгыт окупайся буолан бесплатный уже кэлэр буолар. Ону өйдөөҥүтүй? 21 Хайдаҕын тыһыынча, ол бэйэҕин аата биир заказ күн иһигэр? кабинет аһан баран заказ оҥостуоҥ уоҕай, конечно, хаччыга ылаҕын бастаҥы бастакыгын. Оннук батта. Ото ол хаччы Вот бэйэҕэр именно. продукта буолан кэлэр буллаадьы. Ол продуктан эйиэхэ доруобуйа аҕалар. Ол оҕоҥ көнөн киирэн барар. Конечно. Наһаа Барыта үчүгэй олох. плюс. Барыта плюс. Во-первых, ол аһылыгын кэллэ даҕаны эн аһыыгын уже результатың уже постепенно да буолбата. Почти хорохтор кэннэрин наһаа түргэнник ылыналлар диэбэт да. Ну, у всех организм туох буоллаа дии, кто как воспринимает, кто как верит, итэҕэйиҥ, доруобай буолуҥ, олох не пожалеете, чахчы этэбин. Нюрба, услышь меня, я серьезно говорю. Көрө, 301 доллар диэн ити хорохтор баар өйдөөбөккө олороллор ол ол ата хаһай диэн. Ол ата була сүүрбэ биир тыһыынча. Биир пенсия биир күнүнэн оҥоһуллубут. Наһаа үчүгэй Да, батта. Наһаа сүүрбэ үчүгэй. биир тыһыынчаттан чуть-чуть еще с копейками. Мгм. Сүүрбэ биир тыһыынча биир күҥҥэ оҥордум, мин пенсиябын ыллым уже, представляете? Оннук. Мин билигин Айаҕын аппыт. золотоҕа тахса. Ага. Да. Золотоҕа бардым даҕаны это вдвойне, ребята. 49 тысяч уже у меня будет. Че, плохо, плохо, да? Плохая пенсия, да? Наһаа үчүгэй. Оннук бата туяра. Оннук, аха. Оны Оннук. самое главное, били, дьоҥҥо Доллар көмөлөһөн 70. кэлэр буоллаа дии. 70 рублей доллар, ол это было 301 долларов моих, да? Умножьте на 70 рублей по Мгм. российскому. Вот моя зарплата. Мгм. Ити Наһаа баара уоҕа үс-түөрт киһиэхэ кэпсээбиппэр. Мгм. Плохо, что ли? Наһаа Вот үчүгэй. так. Наһаа үчүгэй дьиҥник үөрэ-көтө, Оччоҕуна олох дьоҥҥо сразу көмөлөһө сылдьар. прогреете. Ый ый аайы итинник ыллахтарына үөрэ да үөрэтилэр. Батта бары Да. олох ну прикинь. Аха. Аха. Давайте представим Саха Ага. сирэ арай барытын оннук үөрэн-көтөн доруобай, бу маннык үөрэн-көтөн доруобай, уйгулаах, быйаҥнаах, эбии дохуоттаах, эбии пенсиятыгар сүүрбэ биир да тыһыынча буоллун да, эбии Хата ыла оннук. олордоҕуна просто үчүгэй дии олох. Красота. Батта. Дьэ. Так что истээччилэр эһиги айаххытын эрэ атыаххытын наада. Бу Розалия Семеновна курдук айаххытын атыаххытын наада уонна с таким намерением, чтобы помогать людям. Первым делом, да, помочь Да. людям. Мгм. Бу холобура Лена Үөрдүөх оххутун наада. наһаа элбэхтэ ыҥыран аккаас бөҕөнү истэ-истэ иһин биир ыҥыран, иһин биир өйдөтөн, бу Розалия Семеновна хайдахтаах курдук үөрэ-көтө билигин олорору ее не остановить диэбит курдук да. Спасибо. Чахчынныка. Аха. Үөрэбин, наһаа үөрэбин, наһаа астынабын. О да ыалдьыбат курдук. Урут хэптэ бу манна бааллар химмир билэбин мин даже кырайын көрөрүм буоллар ону эн эмиэ оннуккун диэм этэ. Сарсыарда турарбар миигин оҕонньорум тардан туруорар этэ хэп. Тардан туруорар, мин таҥнабын уонна атахпын наскыыбын оҕонньорум кэтэрдэр этэ һэп. Оннук состояние оннук. Онтон дьэ оннук туран бараммын дьэ расходись буоллум даҕаны уже то иһин киһи быһыытынан хамсаан киирэн бараммын били уже уһуктан этим-хааным тоо сарсыардаттан үнтү кырбаммыт киһи курдук турар диэн тугуй да бу уопсайынан а Сарсыарда киһи сынньанан туруохтааҕын оннугар мин үнтү сылайан үнтү кырбаммыт киһи курдук турабын. Аны утуйар иҥин диэн суох. Эптэ. Ыарыы буолла барыта айаккабын да. Ой, я не хочу вспоминать даже. Это же я год назад такая была. Наанырыкпат да. Мин өссө быһайын апрель апрелийтэн хаҕалыыбын апрель, май, июньга үһүс ыйбар мин уже правда сопровождениелаах уонна самолетынан буолбакка таксиннан барбытым. Мин оннук кутталлаах этим били сүрэҕим уолга тулуйбакка ону миигин кыыһым медик үлэтиттэн уже эппиттэрэ быраастар маамаҕын сопровождайдан бар диэн уонна оннук сопроводила она меня дьэ туох баар медикамеммытын барытын ылынан кынан дьэ үрдээх көрүөҕүлэр миэхэ бу первая помощь эптэ привычка Бу курдук астмам эмтэрин бу ыстарына кстати мин астмам эмин уже аҕыйаттым уже холобура күҥҥэ иккитэ ыстарар буоллахпына мин билигин биир порцияны ыстаранабын хассыарда эрэ киһи гыммаппын аҕыйаттым аны мин давлением мин испэппин уже уже давно полгода буолан эрэрэ буолла Не здорово буотах да бу, а? Аны холестерин диэн түспэт этэ. Дьэ, дьэ уйанамма сылдьар да сылдьар оло түһүөн кэриэтэ кэриэс сэгэрим. Дьэ ити эмтэрин симвастатиннарын одьааһыы да сатаабытым барахханы. Түспэт аата түспэт буоллаа дии. Ото билигин ханна барыай түһэхтээтэ дии батта. Алтаһыалай хасара буолбуппун баҕайах хонуктааҕыта хайаабытым. Хас этэ? Оннук үрдүк холестериннаах этим. Саахарым эмиэ билигин этэҥҥэ. Ну, правда, так, без целой алтабын. До пяти же норма. Ну, нормально же, без целой алта, ничего. Ой, үрдүк дьахпынаары онтубар үөрэбин буоллаа дии Батончик Постепенно сиэн түһүө бараҥҥа ол. саахарын таҕыста дуу, Розалия? А? Батончик, минньигэс баа батончикпыт таахпыт дии, ол Ээ, батончик сиэн батончикпын саахар иһэн кээһэбин. саахарын Киэһэһиибин таҕыстар дуу? онтубун. Ааһа. Саахарын Көрү таххар мин дуу уонна нукка? аһылыкпына аччаттыма. Аһылыкпын дьэ то били олох мозг олох гип аһа аһаа да аһаа диир буоллаа дии миигин. Ээ мин билигин аҕыйах хонно правда не с неделю как утром я не ем, днем я обедаю хорошо. Түөттээҕи чайга буоллаҕына мин чуть-чуть эмиэ там фрукты, овощи сиибин Уонна ити холобура туох печенье иһиибин били крекет, ну вот это без сахара, без ничего, вместо хлеба диэбит курдук эт. Уонна буоллаҕына күнүс буоллаҕына хара килиэби иһиибин, хара хлебым бүтэн хаалбыт буоллаҕына кып-кыра чараасканан быһан маҕан килиэп корочкатын иһиибин кыччый манныгы. Аха. Уонна буоллаҕына бу күннэргэ киэһэ аһаабакка сылдьабын, ол шоколадпын лапаникынан кэһэбин үчүгэй минньиэс баай тотон хаалабын Да. Куттаам кыччаата оонньуттан ураты. Таппыта. Ыйытабын Тардар дьэ эбит Розалия киһи Семеновна, куттара. ыйытабын эһэп. Ол холобура Мгм. саахардааххын, минньигэс баай батончик сиэтин уонна саахарын таххан хаалар духуохтун. Суох буоллаҕа дии. Ото Тахсыба. бу аһа аҕыйах кэмҥэ дылы иһин биир били аһара түспэккэ сылдьыбыта сылдьыбыта түһэр түһэр но бытаамайдык түһэр этэ. Билигин бу аҕыйах хонуктаахха туттарбытым 5,6 буолбут. Түһэн хаалбыт бу батончик. Батончигым ду тугум ду утро вечером көмөлөһөр ду. Чэйтиккини принимайдаабытым кэнниттэн олох шык түһэн хаалла. Наһаа үчүгэй. Вот. Чэ түмүктүөххэйин. Просто үчүгэй иһиттибит информация. Уонна ыҥыр эрэ туоххар презентацияҕар уһэттис чыһылаа буоларгар, ханна буолар игин Ньурбаларга, чугас улуустарга этэрэ. А, ну да, конечно. Күндү Ньурбам олохтоохторун дьэ сасын бу бастакы эфирим оҕолор дьэ билэҕит э если какие-то недоурядицы, простите, сочтемся, люди свои, как говорится. Хасын ырдыкааҕа 11 чаастан барыгытын ыҥырабын! Хасын да РДК өлөрөн кэлэрин Уон эрэ сэттискэ, э уон хассын сэттис. буолбатах субуотаҕа хайдах Да, да. буккуйаҕыный туйар туйараны бырыйдахха ай-ой субботу в 11 дня эттэ РДК-ҕа я там вас встречу ну вахтертан даҕаны киирэн иһэн ыйытыаххыт буоллаа дии Ньурбалар билэҕит как найти там Билэн билэн. билиэхтэрэ Ньурбалар мои шустрые У Билэбин меня есть билэбин Роза. шустрые люди. Тиийэ. Аха, наһаа үчүгэй. Розалия Семеновна өссө олох үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, уонна толору дьоллоох, доруобай, уйгулаах, быйаҥнаах олоҕу баҕарабын дьиэ кэргэҥҥэр барытыгар. Махтанабыт Махтал. бүгүҥҥү кэпсээҥҥэр. Аха, наһаа үчүгэй олох. Туох энергия бөҕө ыллыбыт, олох энергия чувствуется. Эдэр киһи энергията билэр Спасибо. А что-то никто не спрашивает, а? Дьаһасын кэллэххитинэ үчүгэй аайда мускуталыам не ыйытаарыҥ эрэ онно миигиттэн. Ага. Хасын Еленам кэлэр, ой, я прямо жду ее, хасын кэлэр, өйүн Субботу, выступление-то субботу, Роза, не вообще, я путай. вообще маннык олох эмоциональный тугум олох уровень зашкаливает уже. Суббот, субботаҕа дии Ага. Роза, суббота, он Халатыттан сэттис. тахса сылдьар. Уон Лена, сэттис почему вы молчите-то, суббота. а? Почему не поддерживаете? Тебя там личка атаккан билигин. Да, да, да. Все нормально. Роза, молодец. Така-така дии было. Дьэ, Таҥата да иһиллибэт. Дьэ, маннык көрсүһүүлэр чэппиэр аайы, ол четверг аайы киэһэ аҕыс чаастан былааннаатыбыт. Бу истэн олорооччулар дьоҥҥутун манна АУФ Якутии группа ыҥыртаан, бу маннык сахалыы-махалыы боростуойдук кэпсэтэр түһүлгэбит буолуоҕа. Үтүө түмүктэрбитин, үтүө сонуннарбытын кэпсиир, үллэстэр түһүлгэбит буолуоҕа. Онон барыгытын бу четвергэ киэһэ аҕыс чааска эмиэ күүтэбит уонна оттон академияҕа киэһэ 11:10 ааһыта эбэһээт иннэ холбоноҥҥут дьэ көрүн, истин, биһиэхэ дьэ тугу үөрэтэллэрий, тугу кэпсииллэрий бириэмэҕит суох буоллаҕына наһаа хойут диир буоллаххытына ити бу Розалия курдук эмиэ ютубка, архивка көрөҥҥүт эмиэ билиэххитин, көрүөххүтүн сөп. Да. Баҕалаах киһиэхэ манна барыта баар. Барыта баар уонна Барыта буор аһаҕас. босхо. Буор босхо. Дьону туһаныаххытын наада. Ааҥҥытын аһыҥ, чакраҕытын аһыҥ, өйгүтүн санааҕытын сырдатыҥ, мэйиигитин сөптүк үлэлэтиҥ. И все, больше ничего не требуется. Оннук. Чакра откроется, у вас все получится. Бары биир состояниелаах олоробут оҕолор. Мы же все одинаково живем, вот-то. У всех проблемы с деньгами. Бар вот-то. Все на пенсии, кто не работает, кто работает, но все равно мы все останавливаемся где? В денежном соотношении уже все. Ой, де, куттананки, кот вот это тинтигэйгит суохханан кэһин чакраҕытын аһан кэһин бүтүүтэ уонна бара турабыт үлэлиэхпит Дьэ, бары бииргэ ситиһиигэ диэн тураммыт бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүөххэйин. Барыгытыгар болҕомтоҕут иһин махтанабыт. Махтанабыт. Бары доруобай буолуҥ. Группаттан тахсымаҥ. Доруобуйа группата Көннөрү ватсап буолбатах, көннөрү ватсабы быраан кэбиһиҥ, онно этиһэ олорумаҥ, ону атын буолар-буолбат видеолары ону сыбыччымыйаны көрө олорумаҥ. Просто оздоровление, оздоравливайтесь, выздоравливайте, уонна радуйтесь в жизни. Вот. Дьэ, көрсүөххэ диэри. Спасибо всем. Махтал, Роза.